Сәлем, бүгін мен өзімнің термоковриктарыма обзор жасаймын. Ковриктердің неше түріне тапсырыс берген болатымыз, міне оның бірінші түрі. Міне термоковриктің екінші түрі, термоковриктардың барлығы двусторонний, размері А2-де 180, қалындығы 1 сантиметр. Мына термоковриктің үшінші түрі, термоковриктардың ең үлкен плюсы ол жұмсақтығы және су сіңірмейтіндігі. Термоковриққа баланы подгузниксіз еш ойланбай жіберуге болады, өйткені оның үстіне бүлдіріп қойса да оны тез сүртіп алу оңай. Бөлек, бұл еңбектейтін балаларға өте ыңғайлы коврик болып есептеледі, өйткені ол өте жұмсақ. Термоковриктің тағы да бір керемет пайдасы, оны көктем жаз айларында пикникке алып шығуға ыңғайлы. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бізде қазір осы термоковриктардың барлығы бар, бағасы 8500 теңге. Біз Астана қаласында орналасқанбыз, бізде доставкада бар. Сіздерге ұнаған болса, көрсетілген номерге тапсырыс берсеңіздер болады.